الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Psombatan tano dn angkoto a di tano kapamagosaya sangkaya manga katharo o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa oba kalokalo a kasabapan sa kaparoliya tano ko limo gagaw o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Rakis a makanggay rktano a gona sii ko di tano kapagintaw sangkaya a doniya sampay sa alongan a maori. Sii tano matataman sangkaya a hadith a ika-23. Aya pontariya iyan na so pangaala i bali o sabaad ko manga simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakapoon a hadith, kiyaki ini Malik, Abu Malik. Miyakapoon a hadith, kiyaki ini Abu Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu. Si Al-Harith, aya kunya iyan na si Abu Malik, pd ko manga Ash'ariyun. Pd ai ko manga sahaba a makagaganat sa Yaman, a pmamaporoan i aki ini a Abu Musa Al-Ash'ari radiyallahu anhu. Aya Ash'ari, basta maneg ka Ash'ari, na taw a mitotompok sii ko tribo a Ash'ar, mbawataan o Ash'ar. Aya plural o Ash'ari na Ash'ariyun. Sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya kalalayaman a plural o ngaran iran na Ash'ariyun. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa hadith a sahih, "Al-Ash'ariyuna minni wa ana minhum." Aya pontosan o maana niyan na so, a tig iyan, so manga Ash'ariyun na pd siran rakn go pd ako kiran, aya maana niyan na isaisa kami bo, a tig iyan. Ikadowa a plural o Ash'ari na Asha'ira. A giyanan, angkaini a kamamasaan tano imanto, a ingaran a Asha'ira, a iptompok iran sii sa angkanan a pamilya a Ash'ar. Aya maana o lalag na sii ko masa o manga sahaba, sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, adn dn a pamilya a Ash'ari, Ash'ariyah, ogaid na kna ba iran katawi angkaini a Asha'ira. Aya pmbtowi iran on na Ash'ariyun. Ogaid na kna ba tano ptharo a wrong so plural a Asha'ira, ka correct dn oto. Aya pontariya tano roo, na giyangkaini a ingaran a Asha'ira, na di katawan sii ko masa o manga sahaba, di katawan sii ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bitowan angkaini a manga taw sa Asha'ira, ka kagiya so founder iran na si Abul Hasan, na pd ko tribo a Ash'ar, Ash'ariyah. Si Abul Hasan Al-Ash'ari. Skiyan i founder iran, na so langon a miyonot on na bitowan sa Asha'ira. Bitowan sa Asha'ira. Pd aya ipndalil o manga Asha'ira sa kababaloy o tindg iran a makakokorek ka biyantog siran kon o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Qur'an. Aya sabap oto na initoron o Allah subhanahu wa ta'ala so ayat a mapapadalm on a, pamana, "Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu." Opama, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ka skano na magirtidad kano, mamortad kano, talikodan iyo so agama niyo, na matamataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na italingoma niyan so pagtaw a yuhibbuhum wa yuhibbunah, a pkhababayaan niyan si, a pkhababayaan iran skaniyan, go pkhababayaan siran o Allah. Pamana, odi na pkhababayaan siran o Allah, go pkhababayaan iyan iran mambo so Allah. Na so kinitoron oto o ayat na miyakatalingoma mambo so manga Ash'ariyun, na kiyaptan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a wagaw Abu Musa Al-Ash'ari, na tig iyan a siran so pagtaw aya kini. Aya maana niyan, siran so pagtaw o Abu Musa Al-Ash'ari, A siran so miyakatalingoma. Ilay nga man angkoto a ayat a pitharo o Allah a italingo, fasawfa ya'tillahu. Italingoma o Allah so pagtaw a pkhababayaan iyan go pkhababayaan iran. Na giyoto so kiyapakatalingoma o manga Ash'ariyun sa Madinah, poon siran sa Al-Yaman. Ka manga taga siran a Yaman. Na piyaratiyaya iran so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tiyalabok iran sa Madinah, miyaghijrah siran mambo, ipoon sa Yaman, taman sa Madinah Al-Munawwarah. Sabap roo na tig o manga Asha'irah a pizaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Qur'an, pizaksian o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so maana o ayat sa Qur'an a pkhababayaan o Allah a pagtaw na skami. Na miyakalala anan a kabokhagan. Ka aya pitharo o Allah na pagtaw, go aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagtaw o Abu Musa Al-Ash'ari. Na giyangkaya niyan manga taw imanto a manga Asha'irah na kna ba manga pagtaw o Abu Musa Al-Ash'ari. Apiya so Abul Hasan Al-Ash'ari na bnar dn a isa-isa siran sa tribo ko Abu Musa Al-Ash'ari. Ogaid na kna ba khabtowi sa ba niyan pagtaw ka aya khabtowan sa pagtaw o manosiya na so manga taw a mipmamasai niyan sa darpa, odi na mipmamasai niyan sa oras. Giyoto i pagtaw niyan. So manga taw a onaan iyan, onaan iyan sa generation, odi na miyaori on sa generation, kna ba niyan pagtaw. O aya miyaaloy sa hadith na pamilya, na khapakay makasold on so Abu Musa Al-Ash'ari. Na di ron pkasold angkaya niyan manga Asha'irah, ka kna ba iran tonganay so Abu Musa Al-Ash'ari. Miyakarayag, aya maana o lalag na di iran kaplilimpang sii ko kipndalil iran ko manga ayat o Allah ago so manga katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pphakaayonan iran so manga dalil ko manga baya a ginawa iran sa giyanan dn i kalalayaman tano a manga galbk iran. Kiyasosogodan a khapakay isa tano kiran o anda i tindg o manga Ash'ariyun. Anda i tindg o Abu Musa Al-Ash'ari go si aki ini a Abu Malik Al-Ash'ari a makaayon ko tindg iran. Odi na apiya antaa dn ko manga sahaba. Di so miyatid na di tano kiran tharoon. Antaa ko manga sahaba odi na manga tabi'in i mitharo sa so Allah na da a katatagoan on, da sa poro. Odi na so Allah na da a lima niyan, ka aya maana o lima na bagr. Anda i katharo, apiya satiman bo a katharo, da ba iran kibgay. Na ba dn pkhapayag a giyangkaya niyan manga taw na dowa timan a sabap a kapkhadadag iran. Paganay a sabap a giyoto dn i kalalaya, a giyoto dn i mabagr a sabap a sa kiyadadag iran, na bnar ko pmakalai grado na di iran sabotn so agama iran. Ikadowa na so psabotn iran on na pphakaayonan iran ko baya a ginawa iran. Giyanan bo i sabap a kiyadadag angkaya niyan manga taw. Aya bayanbayanan o di iran kasasabota ko agama, na giyangkoto a katharo o isa kiran a miyabatiya akn sa babago ai, a tig iyan a pphanawil so manga salaf, pphanawil so manga salaf, ka mipphnopno, odi na midadaptar so manga ta'wil iran sii ko manga kitab a tafsir, lagid o kitab a tafsir i Tabari ago so tafsir i Maturidi. Aya bo a basihan iyan na kagiya aya ngaran o tafsir i Tabari na tig iyan a Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Qur'an. Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Qur'an. Miyaaloy ron so ta'wil. Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Qur'an, giyanan kon i ngaran iyan. Apiya pn so ngaran o kitab a bnar na di niyan mikakaip. Miyakalala anan a karibatan ka aya bnar a ngaran o kitab na Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an. Giyanan i korik a ngaran o kitab a tafsir i Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an. Ikadowa tig iyan a so tafsir i Maturidi a bitowan sa Ta'wilatu Ahli Sunnah. Ta'wilat Ahli Sunnah. Sabap sa ngaran anan a dowa katiman a kitab a bitowan sa ta'wil, na tig iyan a, da niyan pn mabatiya na, aya dn a pitharo iyan na mipphnopno on, midadaptar on so ta'wil o manga salaf. Na aya challenge tano sangkaya niyan manga taw a pnadagn iran so pagtaw, di iran sasabotn so agama na kasabapan sa kaplimpanga iran sa ginawa iran ago sii ko madakl a taw, na bgi ako niyo sa tafsir o salaf, ta'wil o salaf a mapapadalm ko tafsir i Tabari, sa lagid o kapta'wilan iyo sa angkanan a kapapadalm, katatago o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko kaporoan o langit. Sii ko kaporoan o langit. Da dn a ba niyo ron matoon. O di na, Bgay kano sa katharo o manga salaf sa a mapapadalm sa nganan a tafsir o Tabari, a pitharo iran a aya maana o lima na bagr odi na limo. So pman so kitab i Maturidiyah, Ta'wilat Ahli Sunnah, na oway, mapapno anan a ta'wil. Ogaid na kna ba ta'wil o manga salaf ka ta'wil i Maturidi. Ka klaklaro a Maturidi. A giyanan so miplagid iyo sa tindg a manga Asha'irah, a nganan a Maturidiyah. Ha? Na ta'wil iyan oto. Kna ba ta'wil o manga salaf. Giyangkanan a tafsir o Tabari a bitowan sa Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayal Qur'an, na kna ba aya pipikiran iyan sa nganan a ta'wil, na giyangkaya a ta'wil o manga Asha'irah. Ka aya maana a ta'wil na tafsir. Dowa i maana so ta'wil. Aya mabagr a maana niyan na tafsir. Tafsir na giyoto so ta'wil. Ikadowa a maana o ta'wil, na giyangkaya inipmaana on a manga Asha'irah, manga ahlul kalam, a minibago, so kapmaanai ko katharo sa kna ba niyan maana. Miyaona so kiyapamagosay tano ron. Adn a manga sarat iyan. Sktano na pta'wil tano. Kailangan so ta'wil. Ogaid na adn a sarat iyan a dowa timan. Miyaaloy tano ko miyangaona a manga osayan tano. Sa aya puntos iyan na so manga ngaran o Allah ago so manga sipat iyan na haram so kata'wila ron. Ka ibo a matao ko ta'wil iyan na so Allah subhanahu wa ta'ala pitharo iyan mismo sa Ali Imran, Surat Ali Imran. Aya pipikir o Tabari rahimahullah sa angkoto a ngaran a kitab iyan na so maana a tafsir. Sa ombatiya a ngaran a kitab iyan na igira tafsir niyan so ayat na tig iyan a al-qawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala. Aya maana niyan na tafsir qawlihi ta'ala. A giyanan so maana a miyaaloy sa hadith ko kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kinipangni niyan sa doa ko Ibnu Abbas, a tig iyan a, "Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, na pakisaboti ngka on so agama, wa 'allimhu ta'wil, go pangndao ngka on so ta'wil, a giyoto so tafsir. A giyanan i sabap a aya imam o manga mufassirun na so Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Na giyanan a miyakarayarayag aya karina sa di iran bs sasabotn apiya so maana a ta'wil, na di sasabotn angkaini a manga taw. Go apiya so manga ngaran o manga kitab na di iran katawan i panonompangan iyan ago so kapakaatod iyan. Na pkhasabapan sa kapkhalimpanga iran sa manga ginawa iran ago kapkhalimpanga iran sii ko madakl a taw na so taw a maito i knal ko agama na miyakalbolbod a kapkhalimpang iyan. Na pkhalibogan sii ko manga nganin a pkhamasaan iyan, pkhabantayan iyan a manga bandingan angkaini a manga taw a ribat i paratiyaya. Giyanan i sabap a wajib ko manosiya so kasaboti niyan ko agama niyan, ka on di kisowasowa ko manga tantara o shaytan. Ikadowa, na wajib ko manosiya a korang on so sabot ko agama niyan a kapananggilaan iyan so manga taw a katawan iyan a salakaw i paninindg, manga taw a salakaw i paratiyaya, ka on kiran di kisowasowa, on kiran di, aya maana o lalag na pkaonot sii ko manga kadadagan iran. Giyanan i pandoan o manga sahaba ago so manga tabi'un radiyallahu anhum. Pitharo iyan a pitharo kon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-tuhuru shatrul iman." So kasoti na shatrul iman, aya maana niyan na sabaad ko paratiyaya. Bagi angka sa sabagi, bagi angka sa dowa bagi so paratiyaya, na so sabagi on na giyoto so kasoti. Andamanaya oto? Pamanas, andamanaya i kiyabaloy o kasoti a sabaad ko paratiyaya? So di tano katharo a ka sa sabaad, na kna ba on matag sagintas. Mbida so sagintas ago so sabaad. Aya maana a sagintas na opama na 1,000 gintas, 1,000 baad, pimbabaad sa 1,000, na so ika-1,000 na sagintas oto. So ika-909, sagintas on oto. Ogaid na go pn maaloy a sabaad na 50-50. Biyaad sa look. Na so sabaad on na giraw manaya, so sabaad on na giraw manaya. Na giyanan i maana angkaini a hadith. So a tig iyan so, opama ka so paratiyaya na 100, opama ka so agama na 100%, na so 50% on, na giyoto so kasoti. So 50% ron, na giyoto so paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Andamanaya oto? So agama na kapananggila ago kanggalbk. Angkoto a kanggalbk na makasold on so galbk o poso, Galbk o dila ago so galbk o anggawta. Aya galbk o poso na so katarima niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala ago so kaparatiyaya niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Galbk o dila na so katharoa ko, katharoa tawhid, a giyoto so la ilaha illallah, shahada, ago so odi na shahadatain. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aya galbk o anggawta na so kinggolalanan ko maito mala a sogoan o Allah ago so sogoan o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa bagi ko agama, kapananggila. Na giyoto so kasoti. Pananggila ka sa kapanakoto. Pananggila ka sa kakakapiri. Pananggila ka sa langowan i sapar. Na giyanan i kasoti. Sotin ka a ginawa ngka ko kapanakoto. Sotin ka a ginawa ngka ko langowan a kadostaan. Sotin ka a ginawa ngka ko kakakapiri. Sotin ka a ginawa ngka ko maito mala a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. So kapanakoto na najis. Na sotin ka on a ginawa ngka. Pitharo o Allah sa Qur'an, "Innamal mushrikuna najas." Mataan-mataan a so manga mushrik na najis. Aya pakaiza, kakaptan ka so mushrik, kiyanajisan ka? Di. Aya najis na so mapapadalm on a paratiyaya a ribat a giyoto so kapanakoto. So kapanakoto na najis, na sotin ka on a ginawa ngka. Na giyanan i kasabap a pitharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sabagi ko paratiyaya a angkaoto a kasoti. A so agama na, giyanan a nganan a kiyaosaya tano ron, kapananggila ago kanggalbk, pnggalbkn ka so inisogo o Allah, sotin ka a ginawa ngka, pananggilaan ka so langon a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Khapakay pn a aya tano ron ipmaana na so literal a maana o kasoti, a sotin ka a badan ka sii ko manga rarsik. Angkaino kagiya so sambayang na di tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala o di ka makasoti, o di ka makapagabdas. O miyajunub ka na wajib a makapamaigo ka. Na so sambayang na bitowan o Allah subhanahu wa ta'ala sa iman, sii sa Qur'an. Ha? Bitowan o Allah subhanahu wa ta'ala sa iman sii sa Qur'an. Sii sa angkoto a Suratul Baqarah, tig iyan a so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan pagilangan so imanakum. Pamana, so sambayang iyo, di pagilangan o Allah so manga sambayang iyo. Kiyapakatanan o manga ulama, giyanan a ayat na aya pakaantapan on na so sambayang. Na so sambayang, na o di ka makasoti, o di ka makapagabdas, o di ka makapamaigo, igira miyajunub ka, na di tarimaa so sambayang ka. Na giyoto i sabap a at-tuhuru shatrul iman. Sa aya sabotn tano san, na tanto a mala i bali sii ko Muslim so kasotiyan iyan sa ginawa niyan, kasotiyan iyan sa badan iyan, aya batabi labaw ron na so kasotiyan iyan sa poso iyan. Poon ko kapanakoto, poon ko manga bid'ah, poon ko langon a inisapar o agama tano a agama Islam a pakabinasa ko paratiyaya tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. So katharoa ngka ko alhamdulillah tamla'ul mizan, na khapno iyan so timbangan ka. Antonaa timbangan? Giyanan so timbangan sii sa alongan a maori. Pd aya sa wajib a maparatiyaya tano, manga ilmul ghaib a piyanothol o Nabi tano Muhammad, ago piyanothol o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa Qur'an sii ko katharo iyan a, "Wa nada'ul mawazina." Pkamoayan ami, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sa angkoto a alongan so mawazin, manga timbangan. Pd on a hadith a isa dalil a wajib a maparatiyaya tano so timbangan. So manga Mu'tazila, na tig iran a kna da a ba mizan. Di iran paratiyayaan so mizan, ka aya kon a pmbtowan o Allah sa mizan na so kaontol iyan. Kna ba kon kailangan so mizan. Na sktano na paratiyayaan tano ka pitharo o Allah mismo sa Qur'an a adn a mizan, adn a timbangan. A timbangan on so manga amal o langon a manosiya. Katawan tano so hadith, amay ko timbangan o Allah subhanahu wa ta'ala so amal o manosiya, na aya mapnd na so galbk iyan a marata, ka da miyanggalbk iyan a mapiya, na imbtad so kiyatharoa niyan ko la ilaha illallah sii sa angkoto a timbangan, na mapnd so la ilaha illallah a di so langon a dosa niyan, na pkasold sa sorga. Giyanan i pd anan sa kalbihan o la ilaha illallah. Da a shay a mapnd a di so la ilaha illallah. Na pd sa ipkapnd a timbangan na so kapakandakla ko di katharoa ko alhamdulillah. Pakandakla nga so di nga katharoa ko alhamdulillah. Miyakapnpnd i maana. Aya maana niyan na so bantogan, so panalamat na sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, rk o Allah subhanahu wa ta'ala, ppanalamat ka ko Allah, apiya antonaa i mambebetad ka. Ha? Tatarimaan ka so marata, mapiya a pkitalmber ka. Ka tatarimaan ka a kabaya oto o Allah, tatarimaan ka a takdir oto o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyanan i da pito maana niyan na mala a paratiyaya. Ajaban li amril mu'min. Mataan a piyakamamasa, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so btad o manosiya a mapaparatiyaya. In asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra sabar fakana khairan lah. Pamana, piyakamamasa, tig iyan, so btad o manosiya a mapaparatiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. O masogat a mapiya, na ppanalamat ko Allah, na mimbaloy oto a kamapiyaan iyan. Na o masogat a marata, na di sabar, na mimbaloy a kamapiyaan iyan. So taw a kna ba maparatiyaya na masogat a kamapiyaan, na ba dn mitbokar a kiyalipatan iyan so Kadnan iyan, na mimbaloy ron a marata, masogat a tiyoba a marata. Na da masoat, na tig iyan a antonaa sii a manggolawla i da niyan matarima so takdir o Allah subhanahu wa ta'ala na palaya on dn marata. Ogaid na so mu'min na tanto a piyakamamasa so mambebetad iyan. Ka apiya antonaa i masosowa iyan, mapiya marata dn a betad iyan, na ikasosoat iyan oto a di niyan pakandaklan so kapanalamat ko Allah, so katharo ko alhamdulillah. Miyakalala i balas, tamla'ul mizan. Khapno iyan, opama na khapno iyan so timbangan. Apd aya kasabapan sa so manosiya na basta matimbang so manga galbk ka, na basta aya mapanad so galbk ka a mapiya di so galbk ka a marata na miyakasold ka sa sorga. Na aya limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, makanggalbk ka sa mapiya na 10 takp. Na khapakay takp iyan taman sa 700. Khapakay takp iyan sa da dn a taman iyan a katakp. Skaniyan bo i matao ron. Ogaid na o makanggalbk ka sa marata na isa-isa a marata. Laman oto angkoto a limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa di niyan kapakandakla ko manga pipiya a galbk tano ka an mbaloy a mas mapanad so galbk ka a mapiya di so galbk ka a marata. Na tanto dn a kiyawiswisan so taw a makaoma sa alongan a maori na da a kaoma niyan roo a onga o galbk iyan a mapiya ka da a miyanggalbk iyan a mapiya. Kna ba roo bo tatamana o Allah subhanahu wa ta'ala ka makapikir ka nggalbk sa marata, ka antaa di makapikir nggalbk sa marata. Oman o isa na manosiya a pkhawaswasan o shaytan, pkhawaswasan a ginawa niyan. Na opama ka makapikir ka sa pnggalbk ka sa marata, na di ngka bo inggolalan na biyalasan ka on pn o Allah subhanahu wa ta'ala sa satiman a mapiya. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Alhamdulillah. Opama na di ngka mbantobantogn so Allah. Mananalamat ka on dn ko apiya antonaa dn a btad. Ino oto, da tiro o Nabi na wa shukru lillah. Aya pitharo iyan na alhamdulillah. Lagid iyan sa Suratul Fatiha. Aya pitharo o Allah na alhamdulillah, kna ba shukru lillah. Antonaa i mbidaan o ashukr ago so alhamd a palaya kapanalamat? Aya mbidaan iyan na so alhamdulillah na di ngka podipodiin so Allah salakaw ko di ngka on kapanalamat. Ikadowa, na so alhamdulillah, na apiya antonaa i mambebetad ka, mapiya marata dn na ppanalamat ka pn ko Allah subhanahu wa ta'ala. So shukr, na aya bo a kanggiraw ngka a shukran, malagid o aya kapanalamat na so Allah, odi na lagid ka a manosiya, na igira a kiyabgan ka niyan sa, ha? Igira a kiyabgan ka niyan sa kamapiyaan. Opama na di kna akal, adn a masombag ka sa mama a di ngka kilala na tig ka, "Ay, shukran." Tig iyan a ba na pmbtngan saya oto. Antonaa i di niyan ran di tiro sa shukran, a da ba ngka minipalad a kamapiyaan. Ogaid na o podipodian ka na khapakay. Inipodipodi ngka na, masha Allah, giraw man aya, giraw man aya. Da ba roo awid akal. Na giyoto i sikreto sii, alhamdulillah. Sa aya maana o lalag na di ngka podipodiin so Allah subhanahu wa ta'ala ko mapiya, opama na apiya antonaa i btad ka. Malagid o bigan ka niyan sa kamapiyaan, bigan ka niyan sa mala a rizki, da ka niyan rizki, na tatatapan ka dn sa dila ka a di ngka on di kapodipodi, a di ngka on di kapanalamati ko langowan a btad ka. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baynas sama'i wal ard. So subhanallah walhamdulillah. Opama na kna ba alhamdulillah bo a ptharoon ka ka ipagoman ka on so subhanallah. Subhanallah walhamdulillah. Na khapno iran a dowa, giyangkoto a subhanallah, pakapraksn ka oto a ptharoon ka, subhanallah walhamdulillah. Na khapno iran a dowa, odi na khapno iran so pagltan o langit ago so lopa. Idapat ka roo a mala a balas. Opama na so katharo matag a, asar a kapniniatan ka. Na igira ko na mala i balas a di giyangkoto a manga galbk. Pd dn a manga ala i balas a galbk na so kasambayang sa janazah. Makasambayang ka sa janazah na aya balas ka na qirat. Aya qirat na lagid kala a Jabal Uhud. Aya kala a Jabal Uhud na so katas iyan na 7 kilometers. So kaolad iyan na 3 kilometers. So kaporo iyan na o di ako karibat na 300 meters. Miyakalala a palaw. Na galebek oto o lawas. Misambayang ka. Somiyambayang ka sa janaza. Na opama ka dologen ka ko kobor iyan angkoto a janaza, na isa pman ka qirat, dowa a palaw o Uhud. Na giya na miyakapakatero. Giya bo kaptero ka sa subhanallah, walhamdulillah, na aya den a miyakowa ngka a balas na miyapeno iyan a langit ago so lopa. Miyapeno iyan angkainiya pageletan o lopa ago so langit. Na antonaa i kawatan angkainiya lopa ago so langit? Aya miyaaloy sa hadith na 500 years. Na di ta katawan antonaa oto. Lalakaw oto angkoto a 500 years. Pelalakaw na ka oto. Atawa ka pegda ka sa koda, atawa ka pegda ka sa plane. Importante 500 years. Miyakawatawatan. Na kepeno iyan a balas. Na kena ba sii bo aya maana niyan na matatago ko katatagoan reka. Aya maana niyan na pekatindeg na lagid aya a pekaoma sa langit. Di, ka kepeno iyan pen a mbalabala. Intiro den angkainiya kawang taman sa langit. Na kepeno iyan. Makaisa nga bo matero so subhanallah, walhamdulillah. Na ino ka di penamari a kapakandakel angka ko katero a ko subhanallah, walhamdulillah? Na so kiyatero angka ko subhanallah, walhamdulillah, na miyakakowa ka sa balas a miyapeno iyan a lopa ago so langit. Na miyakakowa ka pen sa balas a kepeno iyan so timbangan ka sa alongan a maori. Na sompatan ka on so subhanallahil azim wa subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Na sobra na miyakadakdakel a balas a di kaitong a balas. Allahu Akbar. Na so balas sa alongan a maori na di ka on pagkompare so manga kamapiyaan a pekamasaan tano sa angkainiya liyawaw o lopa. Ka so balas roo, ibarat na tig o Allah a teroon ka subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Na biyalasan ka roo sa satiman a korma. Ha? Na di ngka pipikira o ba so korma na roo na lagid o korma sii ka matag sangay sangaran na mbida sa panaantaman, na mbida sa kasap kapiya, itaam. Aya bo a tig o manga salaf, a pelagidan iyan na so ngaran. Di kiropa a pamikiran so balas sa alongan a maori a miyakalbolbod ago. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah walhamdulillah, na sompatan ka on so wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar. Miyamakakepkap a katero a miyamakalala i kipantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Was-salatu nurun. So sambayang na sindaw. Lagid i sambayang a paralo atawa ka sambayang a sonat na sindaw. Sindaw. Sindaw ko poso ka. Sa taw a barasambayang a kaiikhlasan iyan so sambayang iyan a soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kegedam iyan sa poso iyan so kapakakepaginawa. Kegedam iyan sa poso iyan so katetakna a ginawa. Sindaw ko poso. Sindaw ko koba. Ha? Makaoma ka sa angkoto a di dalem a kobor ka miyakalibolibotan. Ka salakaw ko dinding a liya initambon reka, na pepelsa nga pen sa kapan, na tiyambonan nga pen. Na miyakaligligit pen a darpa. Ay pandapat ka roo a kaliboteng iyan a darpa. Na o da sambayang ka na tanto den a maliboteng. Na salakaw roo pen angkoto a pemagayan reka a siksa o Allah subhanahu wa ta'ala, pikibarang a siksa. Na o di ka panambayang na sindaw ngka oto ko di dalem o kobor ka. Na sindaw ngka pen oto sa alongan a maori ko kapekatalingoma ngka roo a pagoyag ngka o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap a so manga mu'min sii sa alongan a maori na yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim, taman sa angkoto a kaposo ayat. Pamana, somisindaw so manga lomiliwanag, so manga sindaw iran sii ko meliliyotak iran, melilibtak iran. Siran so manga mu'min. Anda iran miyakowa angkoto a sindaw iran? Na o sambayang iran. Ka as-salatu nurun. So sambayang na sindaw. Na so manga kapir, na di siran di magandawandaw sa angkoto a miyakaliboliboteng sii sa alongan a maori. Na so manga munapik, na mbegan siran o Allah sa sindaw. Na sabap sa paltik so paratiyaya iran, paltik so sambayang iran, ka kena ba soasoat ko Allah subhanahu wa ta'ala, na anda i kapelalakaw iran sii sangkoto a sindaw na pedeng kiran o Allah. Na kalibotengan siran. Na mas masakit oto a di giya angkoto a ipoon sa poonan na da a ba niyan sindaw. Kagiya oto na ba niyan den miyainam angkoto a sindaw. Oriyan iyan na miyada bo. Na mapenanawag iran so manga mu'min, kapenanalowan iran so manga taw a mapaparatiyaya, a nayawa kami niyo. Ka on kami makaliwanag, on kami kaliwanagi sa angkanan i sindaw niyo. Na telowan siran a, "Irji'u wara'akum faltamisu nura." Ha? Mbalingan kano sii talikodan iyo anan, na ron kano ron peloba sa sindaw. Ka da ba niyo sii khakowa a sindaw. Na so manga mu'min, na sabap ko manga sambayang iran, go soasoat iran ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mbgan siran roo o Allah subhanahu wa ta'ala sa sindaw a kiliwanag kiran sii sangkoto a kalibotngan. As-salatu nurun. Na sa taw a korang i sambayang na korang i sindaw. Sa dn sa kala ka i sambayang na kala ka i sindaw. Pd a miyaaloy sa hadith na langowa a pkhaabdasan sa angkanan a lawas ka sii ko kapsambayang ka a pkhaabdas ka, na pmanindaw. Pd pn anan sa sindaw ngka. Salakaw ko kasisindaw rka, na komikindat pn angkai niyan anggot ka apiya anga abdasan. Allahu Akbar. Ay di ron salakaw na giyangkai niyan sambayang na sindaw pn o paras. Nurul wajh. Ito i sabap a pkailay ka sa taw, apiya kna ba gwapo a mama, apiya kna ba mataid a babay, na asar a ba rasambayang na somisindaw a paras iyan a pkailay ngka on so sindaw o paratiyaya. So pman sa di pzambayang na apiya kataid iyan a mama, kataid iyan a babay, na pkailay ngka dn ko paras iyan a angkoto a kalibotngan o kada a paratiyaya. Di ka on masosoat di imi ppharaparas. Na giya na kamamasaan tano ay. Na sa kala a sambayang ka na kala ka i sindaw. Kala ka i sindaw sa poso ka, kala ka i sindaw sii ko kobor ka, kala ka i sindaw sa alongan a maori. Was-sadaqatu burhanun. Go so sadqa na burhan. Antonaa i maana burhan? Dalil. Karina. Ha? Karina. Anda karina so sadaka? Karina sa paratiyaya o manosiya. Ka so kasadka na tanto a margn sa ginawa, labaw ron igira da mipsadka ngka. Margn a pgagaw sa bakarang. Ogaid na so mala i paratiyaya a manosiya na malbod oto sa ginawa niyan. Giyoto i sabap a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Was-sadaqatu burhan." So sadaka na toos, odi na karina sa angkoto a manosiya na titho so paratiyaya niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd a isa a kalbihan o kasasadka. Pd a miyaaloy a kalbihan o kasasadka sa hadith na angkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a, "As-sadaqatu tutfi'ul khataya kama tutfi'un naru, kama tutfi'ul ma'u an-nara." So tig iyan so sadaka na pkhapadng iyan so manga dosa sa lagid o kapkhapadng o ig sii ko apoy. Langowan angkoto a apoy, apiya kakadg iyan, apiya kasosokayon iyan, na bobosinga sa mala a ig, miyapadng. Na adn a pamimikiranan iyo sii a bgi niyo sa di rogodan. So kapakatipo na iniibarat o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa apoy. Daif a hadith, ogaid na madakl a kiyapanothola on na miyakambabibabid. Tig iyan a, so tig iyan so hasad na pkhatotong iyan so manga amal sa lagid o kapkhatotong o apoy sii ko itagon. Kama tahriqu an-narul hatab. So kapakatipo, al-hasad, na pkhatotong iyan so mapiya a galbk sa lagid o kapkhatotonga o apoy sii ko makadg a itagon. Iniibarat o Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapakatipo sa apoy. Na iniibarat iyan so kasasadka sa ig. Pd a sabotn tano sa na opama ka ska na magdam ka sa ginawa ngka a adn a mapapadalm rka a kapakatipo. Sakit anan o poso. Sakit anan o manosiya. Ha? Na pakandakla ka so sadka ngka, kasasadka ngka. Pakandakla ngka so kasasadka. Ka angkoto a sadka na ig, na so kapakatipo na apoy na khapadng o ig so apoy, khapadng o kasasadka so kapakatipo. O adn a taw a katawan ka a titipon ka, sisiign ka. Katawan ka marata so kapakasiig. Ogaid na di ngka kharna poso ka a masisiig ka sii a giyoto. Pakandakla ngka on so limo gagaw ngka. Pakandakla ngka on so limo gagaw ngka. Ka khatmtm ka angkaini a poso ka. Na aya kisambi on na gagaw. Khapadng o ig so apoy. Na aya ig na so sadka, na aya apoy na so kapakatipo. Lagid iyan mambo, o adn a taw a maantap ka a titipoon ka niyan, na bobosin ka sa limo gagaw. Pakadakla ngka on so di ngka on kasasadkai. Ka angkoto a kipkhagowad iyan rka, a ptipoon ka niyan, na khapakay a kasambian sa limo gagaw, na ba ka niyan kiyababayaan. Ogaid na igira kowan na, igira tanto a mabagr so apoy, na di khaparngoyg. Labo ron igira maito a ig ka. Ibarat na miyakaoma ka san sa walay a pkhatoto, nga pkala iyan a mineral na di niyan mapadng. Igira oto a minitaralo a kaptipoa rka aya kiyoto. Aw na pananggila ingka bd. Ka oniyan aya matotong na giya ginawa niyan. An mitagon a ginawa niyan sa angkoto a kapkhatotong a poso iyan. A miyakasobra oto. Ha? Was-sadaqatu burhanun. Toos go karina ko paratiyaya o manosiya. Was-sabru diya'un. So kasabar na liwanag. Allahu Akbar. Antonaa i sabar? Tlo a sabar. Paganay a sabar na so manga maasiya. Angkoto a kapananggila sa maasiya. Labo ron igira a pamana, khagaga ngka nggalbk ka, da ba rka pkailay. Na sabar na ka oto, na miyakalala i balas. Lagid angkoto a miyaaloy sa hadith, a pd ko manga taw a pkhasirong ko sirong-sirongan o Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori, angkoto a mama a, da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, faqala inni akhafullah. Pamana, inodok o bai a mataid a mala i tamok. Inodok iyan a kasina. Da ba kiran pphakailay. Khagaga niyan nggolalan. Na aya pitharo iyan na inni akhafullah. Aya pkhalk akn so Allah. Da misowasowa sa angkoto a bai. Pd anan sa kasabar. Sabar na ka so maasiyat o Allah subhanahu wa ta'ala sa di ngka on kaodok. Ikadowa na sabar na ka so manga sogoan o Allah sa di ngka on kanggalbka. Tanto a margn so kanggalbk sa simba igira a da ka on pn malayang. Labo ron igira a pagnaw ka a sobo a miyakatnggatnggaw a doniya. Na sabar na ka oto. Sabar na ka so manga tiyoba a pkithalm rka. Giyanan i tlo barang a psabarn o mu'min. Na katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na was-sabru diya'un. So kasabar na liwanag. Antonaa i mbidaan o liwanag ago so sindaw? Pitharo iyan a so sambayang na sindaw, na so kasabar na liwanag. So sindaw, na giyangkoto a saya a somisindaw a, na kasisindawan iyan so mbalabala on. Na giyangkoto a misisindaw niyan ko salakaw ron na giyoto i liwanag. Ha? Giyoto i liwanag. Ibarat iyan, na giyangkanan a light. Giyanan i sindaw. Na giyangkaini a mitatararak sii a kasasabapan sa kapakaliliwanag o darpa na giyanan i liwanag. Sa aya pontos iyan, na giyangkoto a liwanag na sii makapopoon sa angkoto a sindaw. Sa nanao sa so kasabar na pd sa rarad o di kapanambayang. Go poon ka barasambayang na di ka bo matao sabar. Da a bali o sambayang ka. Ka da bo onga, da bo rarad sa mapiya. Lagid iyan mambo. Na di ka di manambayang, na di ka niyan bo khasaparan sii ko manga rarata a galbk a pitharo o Allah sa Qur'an, "Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." So sambayang na sindaw, na so fahsha wal munkar, manga kadosaan na malibotng. Da ngka bo kakowa kanggonai angkoto a sindaw a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala, na da a bali angkoto a sindaw. Ka da ka niyan bo maawat sii sangkoto a kalibotngan. Ay di ron salakaw. Na pitharo o manga ulama a so liwanag na so nganin a makapopoon ko adn a kayaw niyan. Ibarat na so apoy na giyangkoto a liwanag o apoy na giyoto i daw, diya. Igira da a kayaw o sindaw na giyoto i sindaw. Kna ba mayaw. Ha? Na so sambayang na kna ba mayaw. Na so sabar na tanto a mayaw. Kna ba matag mayaw ka mapait pn. Ka miyakargrgn man a kasabar ai. A pd dn ai sa manga rrgn a galbk a inipaliyogat o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap a tig iyan a, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Pamana so balas o kasabar na da dn a ba niyan itongan. Da dn a ba niyan itongan. So kasambayang ibarat na janaza na maito. Makaisa ka on makasambayang na lagid o Uhud kala. Ibarat. Ogaid na so kasabar na da itongan iyan. Di kabilang, so bo so Allah Ta'ala i matao ron. Kagiya na miyakayaw-yaw a galbk a miyakapaipait a pakargnan on so taw a mapaparatiyaya. Wal Qur'anu hujjatun laka aw alayk. So Qur'an na hujjatun laka. Ipaninindg ka niyan, aw alayk, odi na ska iyan pn ipkabinasa rka. Anda manaya oto? Makaoma ka sa alongan a maori na o ininggolalan ka so Qur'an, na aya dn a pninindg rka na so Qur'an. Sapatengan iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid o hadith. Ayuqalu li ahlil Qur'an yawmal qiyamah. Tharoon sii sa angkoto a makamomoray so Qur'an, taw a minggalbk ko Qur'an, a batiya ka. Ka aya dn a kala ka i daradat na sakadakl a ayat a mabatiya ka. Manga pd on anan. Sapaten, iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Batiya niyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Qur'an, pakandaklan iyo so kabatiya sa Qur'an. Ka khasapaat iyan so taw a pmbatiya on sii sa alongan a maori. Ogaid na go pn da ngka nggalbka so nganin a mapapadalm ko Qur'an, na makaoma ka sa alongan a maori na aya rka pn khapakay, aya rka pn pagolog sa, aya rka pn kakhaolog sa naraka jahannam na sabap ko Qur'an. Pitharo o Nabi sa hadith pn a salakaw, a tig iyan a, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Khapakay, tig iyan, a giyangkoto a pmbatiya sa Qur'an na takino ba a di ipamaninta o Qur'an. Pkhamorkaan o Qur'an, angkaino, pmbatiyaan iyan so katharo o Allah. Pmbatiyaan iyan so katharo o Allah a, "Aqimus salah," na di bo pzambayang. Pmbatiyaan iyan so katharo o Allah a, "Wa atuz zakah," na di bo pndiyakat. Pmbatiyaan iyan so katharo o Allah a, "Kutiba alaikumus siyam," na di bo powasa. Ha? Pmbatiyaan iyan so katharo o Allah a, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum," na salakaw bo a pzimbaan iyan, kagiya baya ginawa niyan. Na pkhamorkaan o Qur'an. Na sasanaan iyan a makaoma sa alongan a maori na khasapaat o Qur'an. Kna ba ka so Qur'an i khasabapan sa kakhaolog iyan sa naraka, kiyamorkaan iyan. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, awatn tano niyan san. Baloyn tano o Allah subhanahu wa ta'ala a manga taw a ipapaninindg iyan so titho-titho a pandoan o Qur'an. Baloyn tano o Allah subhanahu wa ta'ala a manga taw a pkasold sa sorga misabap ko Qur'an. Baloyn tano o Allah subhanahu wa ta'ala a pd ko pamilya o Qur'an. Amin. Kullun nas yaghdu. Oman i isa na plalakaw. Anda ka plalakaw, anda ka psong. Oman i isa na plalakaw tano, psong tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Faba'i'un nafsahu, na di niyan psaan a ginawa niyan. Oman i isa rktano na di tano psaan a ginawa tano, na tano di psaan sii ko Allah. Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. So Allah i pmasa rktano. Di tano indagang a ginawa tano sa mani, di tano psaan a ginawa tano sa angkaini a kaplalakaw tano, sa angkaini a di tano kaplayalay sa angkaini a doniya. A katawan tano anda tano songka sii sa alongan a maori. Giyangkaini a di tano kaplayalayag, na di tano indagang a ginawa tano, di tano psaan. Na waraan a di psa a padagang, a igira kowan na pkalaba, na igira kowan na pkalapis. Na sa taw a malapis na itagon o naraka. Na sa taw a makalaba na miyakasold sa sorga. Giyanan angkoto a tig iyan a, "Famu'tiquha aw mubiquha." Go pn ka makalaba, na miyasiyap ka a ginawa ngka, miyaaon ka a ginawa ngka, pn o naraka. Famu'tiquha. Miyapakamaradika ka a ginawa ngka ko siksa o Allah subhanahu wa ta'ala. Aw mubiquha, odi na miyabinasa niyan bo a ginawa niyan. A miyaolog iyan sa naraka, ka da makalaba sa angkoto a dagangan iyan. Na anda man aya i kapakalaba nga, ha? Na nggolalan sii ko paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Go poon, aya panamaring ka, manga galebek na langowan a maasiyat, na kena ba ka pemasa o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa i pemasa sa miyado? Innallaha tayyibun, la yaqbalu illa tayyiban. So Allah na soti, di terima sa di soti. Seka na pemasa ka sa pangenengan, pemasa ka sa miyosan. Na sa taw a malapis, na miyabinasa niyan a ginawa niyan, famubiquha, miyaolog iyan sa naraka jahannam. Miyaolog iyan ko kasiksaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Odi na, famu'tiquha, o poon ka makalaba, na miyasiyap ka a ginawa nga, miyaaon ka a ginawa nga ko rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakowa ngka so kapakapas a da on iyan a kapakalaba. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a maped tano ko manga taw a piyamasa siran o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga tamok iran, na aya inibayad kiran o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a sorga. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Mataan-mataan a so Allah na piyamasa niyan ko manga mu'min a manga ginawa iran ago so manga tamok iran sa aya inisambi iyan on na giya den a sorga. Na sa taw a di pamasaan o Allah subhanahu wa ta'ala siran so kena ba manga mu'min ago so manga munafik, na aya kiran imbegay o Allah subhanahu wa ta'ala na so naraka jahannam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.